La lagune jenfri Grau e Maran e je un puest di incjant. Cîl, tiare e aghe a son dut un. Une magjie cjantade ancje dal poete graesan Biagio Marin. El cielo maggiolin pareva dime: trova la vita, stindi pur le man, pasela in boca e no spetà doman, le xe vicin. Propite tal mieç de lagune o vin fat visite a un agriturisim di mâr une vore particolâr. Cemût si vivie achì? Si vîf di lusso chi. Calme totâl. No son semafars, no son camions, no son machinis. Tancj amîs, si mangje, si bêf e dopo si si saludi. Duncje, chê chi e je une realtât une vore particolâr. Cemût fâstu cun la eletricitât e le aghe di bevi, par esempli? Chi le aghe e ven sù bessole, e son dôs pompis che nus dan le aghe ancje cjaldute, se o vin, sane, bune, zenuine, sulfure. Alore, par eletricitât o usi il gjeneratôr e chel tic di fotovoltaico pa cjase, uso familiâr. Soi autonomo al 100%, ancje parcè che vin frigos, il congjelatôr, batitôrs, dut a norme cun lis leçs da sanitât, e o scugni mantignîlu dut al dì impiât, eco, dì e gnot. Chi o soi une da pocjis realtâts che son ta lagune. O eri di frut che o vignivi par chi, e il mâr mi à simpri plasût, le lagune mi à simpri plasût, pa mê passion che o vevi di cjace, di pes, di stâ fûr ta nature, e o ai coltivât, ripet, ringraciât il Signôr, chê robe mês, che o puarti drenti. O curi le mê ativitât al massimo da umiltât e da mê onestât, o cîr di mantignîle e di curâle tal miôr mût pussibil, sin ducj in famee, vivìn achì dut l'an e o ufrìs ce che il mâr e le lagune nus dà, oltri che le vale che o vin nô, che alevìn, come che o ai dite prime, curìn il pes, lu servìn e le int e je contente, ancje parcè che al è une robe sinceramente naturâl, eco, e ce che o vuei di puartâ indevant jo come progjet. E cuanta luse sora dal gno cavo, e cuanto sôl su la pianura, l'acua dal fiume ndeva via segura, cantevo zeli dentro il cielo biavo. Par un che al sa capî le nature e aprece cierts valôrs di vite che si stan pierdint, chê chi jo o pensi che al sedi un puest che e risussite ducj, ducj. Che chi o vin le Hawaii d'Italie e nissun al à mai capît che e vûl valorizâle. Cemût âstu decidût di dâ un non cussì simbolic al to agriturisim, vidût che al è peât a un dai cjantôrs poetics plui impuartants de la lagune, Biagio Marin? Ma sigurementri Biagio Marin al è un om di culture marine e no sôl, indescrivibii. Il flôr di tap al è semplicementri un flôr che al nas naturâl ta barenis da lagune. Il non mi à plasût, mi plasin i flôrs, mi plasin lis prateriis cuant che a son bielis rosa d'Istât. Al è un plasê viodiju.